الوطنية تكون آخر جمعة من شهر رمضان 2017. نقول لكم مساء الخير عليكم. نعتذر من هذه التعطيلة شوية، نورمالمون نبداو على 11، رانا على 11:30 هذا وبدينا الجمعة هنايا. الضيوف تغير ضيف واحد اللي هو الأستاذ ستيلي، الأديب والكاتب الدكتور محمد ستيلي، اللي في آخر لحظة اعتذر، وهذا لظروف صحية وعكة صحية صابته. سليم الوابح راه معنا، السيد توفيق بن زقوطة راه معنا، ومعنا الأستاذ حيطاش عبد السلام نائب رئيس بلدية لو بلون من فيل. مستمعين راديو قسنطينة، نرحبوا بكم في حصتكم غنوجة لو بتي بون. ديما نذكركم كاين لي 7 بون هيستوريك، لو 8 هذه هي الحصة. لو بتي بون هذا ان شاء الله يكون همزة وصل بيناتنا، بين المدينة وسكانها ومواطنيها الفعالين. وديما نقول الشعار تاعنا الجماعة اللي فارغة شغل ما عندها ما دير معنا. اليوم راح نتكلموا على المدينة وعلى رمضان والبرامج الثقافية والسياسة المنتهجة من طرف سكان ومواطنين وجمعيات ومسؤولين على هذه المدينة. النقاش راح يكون مفتوح سيداتي انساتي سادتي. الخط الهاتفي راه مفتوح 0554 12 91 13. ما عليكم غير اللي عنده انشغال ولا اي شيء يتصل بنا، الخط راه مفتوح والحصه راهي للناس كامل. ماذا بينا تتفاعلوا تتواصلوا معنا على الصفحه تاعنا تاع الفيسبوك راديو قسنطين، ولا تسمعونا لو سون ميور سور www.radio-constantine.com. تسمعوا راديو، وعندكم لو لايف فيديو في الصفحه تاعنا راديو قسنطين، وعلى الصفحات تاعنا تاع الشخصيه كيما انا ربي محمد اسماعيل، سليم الوابح، محمد الوابح، والسيد بن زقوطة توفيق. بالسيد نبداو بالسيد حيطاش عبد السلام. السيد حيطاش عبد السلام، مساء الخير، صحة رمضانك، صحة فطورك، ومرحبا بك. مرحبا بك مسيو حيطاش. ميرسي افو داتر بارمي نو في الحصة تاعنا. السيد حيطاش عبد السلام نائب رئيس بلدية لو بلون من فيل. فوالا منيل. المهم الجي بي اس ما عنديش، معليش ما تهمنيش. مرحبا بك السيد حيطاش. نذكر مستمعينا باللي راهو ولد قسنطينة، ابن قسنطينة، ولد بفرنسا. Des deux parents d'ailleurs, les deux sont de Constantine. الأم والأب من قسنطينة. J'ai vraiment une affection particulière pour la ville de Constantine. فوالا مرحبا بك، وإذاعة قسنطينة عندنا تتشرف بك وترحب بك. Bienvenue parmi nous. Merci pour votre accueil. الله يسلمك. السيد سليم الوابح، مساء الخير وصحة فطورك. سليم الوابح درك راك معهود لهنا في إذاعة، راك كرونيكور معنا كي مسيو بن زقوطة توفيق. صحة فطوركم، مرحبا بك سليم. بك يعيشك. دابا نرحبوا بالسي عبد السلام ضيف قسنطينة في رمضان هذايا، وإن شاء الله نجوزو إيميسيون مليحة ان شاء الله يا ربي. هما جينيرالمون ليميسيون تاعنا غنوجه ديما مليحه. لو بتي بون مسيو حيطاش، لو بتي بون سي بارابور او بتي بون، مي حنا عندنا هنايا لو بتي بون في الفوتبول سي غنوجه، نسميوها غنوجه. لو دوبل سونس. لو دوبل سونس، دي فوا نغنجونا، دي فوا نتواصلوا اون كومونيك، اي او ميم طون نغنجو بعضنا ونغنجو الجماعه اللي ما تلعبش مليح. نقدروا نزيدوا فكره خلافه، واللي هي التغنيج من الغنج اللي هو الكحل. فوالا. وفي اللغه العربيه يا المغنجه. والمغنجه في اللغه العربيه الفصحى هي لؤلؤه، الحاجه بريسيوس هذه. لا كان ما كيقولوا لنا الغاز كيغنج كيقول يمد دي كولور. يقولوا عندنا في المالوف يغنيوا على الغنجه اللي هي المراه البيضاء وفيها فيها الكحول، شعر كحل وحواجبها كحل وحواجبها الخمريه. الغنجه او غنوجه. ندخلوا ديريكتومون في الموضوع تاعنا. الموضوع تاعنا هو السياسه العامه الثقافيه للمدينه.
والنشاطات اللي تقوم بها عده مؤسسات جمعيات دي اسوسياسيون دي سوسيتي سيفيل مجموعات في الفيسبوك. الثقافه العامه هذه الثقافه العامه سي با لا كولتور جينيرال، هي سياسه الثقافه العامه. كيفاش لا جيستيون هذه؟ نبداو بك سيد سليم الوابح، تعطينا يعني نورمالمون انت عملت في قطاع الثقافه في عده مناصب وفي ظروف ما. على كل حال لي انا لازم دابور نديرو الفرق بين لانيماسيون دو لا فيل في مجالات عده وبين لاكتيفيتي او النشاط الثقافي في هذه المدينه. وي مانتنو هل رانا راح نتحدثوا على لانيماسيون ولا راح نتحدثوا على ثقافه المدينه في هذا الشهر الفضيل، هذا الشهر اللي فيه نشاطات بزاف، يعني حتى نعودوا في بعض الاحيان ما نقدروا حتى نعرفوا كامل البرنامج الموجود في المدينه. ولكن مازال الشيء اللي يعني ديما نعاودوه انه مازال ما نفرقوش بين الثقافه وبين النشاط او التنشيط الثقافي. Donc organiser des spectacles ou organiser des manifestations à caractère artistique comme ça في شهر رمضان هذا شيء، وبين العمل الثقافي اللي يخص شهر رمضان هذا شيء آخر. وهذا هو هذا هو المنظور. نعم المنظور اللي نقدروا نتكلموا فيه على هذا. وممكن لما نقولوا ثقافي ايضا ما نعرفش نتكلموا فقط على كولتور دو لا سين، ولكن كاين بزاف، كاين النشاط الخيري ولا ثقافه تاع النشاط الخيري هذا، وكاين النشاط الثقافي، وكاين النشاط التجاري في رمضان، وكاين يعني كلها تدخل في اطار لا كولتور دو لا فيل. لا كولتور دو لا فيل ثقافه المدينه. أنا نأكد على موضوع، على النقطة هي أنه شهر رمضان، نبدأ بشهر رمضان. كاين ما نقولوش ركود، كاين عامل وشي عامل متواضع منا ومن هيه من لي انستيتيوشن ولا من المؤسسات الثقافية ولا الإدارات اللي تشرف على الحركية الثقافية في المدينة طول العام. ولكن كي يلحق شهر رمضان تقوى واحد الظاهره وين السمانه الاولى نورمال ومن بعد تبدا مثلا مؤسسه المسرح، دار الثقافه، دور الثقافه، الجمعيات الخيريه الثقافيه الرياضيه، المهم. وكاين يطفى السطح. كاينه واحد الظاهره في رمضان هي قفه رمضان والختان الجماعي والسهرات الثقافيه. هذه الظاهره تظهر في رمضان، وكل عام سيت اون ايماج كوبي كولي تاع العوام اللي فاتوا. يعني من نهار عرفنا صلاحنا انا كمواطن، من نهار عرفت صلاحي في رمضان كاين العساوه، كاين المسرح، كاين الختان الجماعي، كاين قفه رمضان، بصح ماهيش مأطره يعني في اطار معين وين دير لو بوز. قال العام هذا تخرج بارابور تخرج هذا النشاط يخرج متخالف على النشاطات اللي فاتوا. يعني راهي كي يلحق رمضان على بالنا واش راح يصرى. كيما الزلابجيه يدومونديو لوتوريزاسيون، ريستورون يولي زلابجي كيما هكذا. كيما على بالك باللي في الخليفه مثلا دار الثقافه الخليفه راه يديروا معرض للصناعات التقليديه، يبيعوا الجوزيه، يبيعوا النحاس، يبيعوا القناطر، يبيعوا كذا، ومن بعد تخلط، ومن بعد يوليو يبيعوا الحوايج تاع لاشين وكذا، ويسميوه نشاط ثقافي، ويديروا الباف برا وغني. المسرح كيف مسرحيات اللي تداول لهنا محليه، يعني ما شفناش مسرحيات جابوا لنا مسرحيات من بالعباس ولا من وهرن ولا المسرحيات تاعنا تسمى كونسوماسيون لوكال، وقاعده هكذاك ومازالوا بالكيشي كيما راه، و50 60 عبد يتفرجوا بيناتهم. فهمت؟ الجمعيات الخيريه بكل قفه رمضان درك زاد مع لاشين والغزو تاع لاشين اللي يجي لي هذوك فلوريسون، غير اللي يلبس جيلي فلوريسون في الطريق يمد في الماء والسعيده ويقول لك عامل خيري عابر السبيل. الجزائر كامله عابره سبيل، وين تروح في محطات البنزين، لي ستاسيون ديسونس، لي ستاسيون هذوك محطات المسافرين، القطارات كذا. المهم الماكله مبزعه. حتى كاش نهار يديروا لنا شربه ماشي بالفريك بالك بالحشيش ولا كش فكره يجيبوها منه ولا منا. يعني زيد على هذا الختان الجماعي.
وزيد الاكثر يعني والطمه الكبرى قفه رمضان، وهضرنا عليها قبل الحصه. قفه رمضان هذه الناس كامل توزع في قفه رمضان، وكانه نصف سكان المدينه معوزين. هو سامحني تفضل توفيق. سندخل نشاطر خويا سليم عندما نتكلم عن الثقافه نفهم واش هو الثقافه صح. كاين ثقافه فلربما تاع بوسعديه، ولا كاين ثقافه عراقيه. باش نديرو هنا انسان في لابلاج وناس غير، لكن هذيك هي الثقافه. ما ثقافه اللي لازم تربي، ثقافه كما في الموسيقى اللي فيها السولفاج، اللي فيها قوانينها، فيها القواعد نتاعها، هذيك ثقافه. ولكن لاجيتاسيون هذه كلها الحس ماهيش ثقافه. هي صح فلربما في كل مدينه في كل شوكه كاين حفل، نقولوا حفل خير. الحاجه اللي امتازت فيها قسنطينه السنه هو حتى باللي صار بريفي حلوا داروا سهرات وين يروحوا لي فامي كونسومي اكسيتيرا. هل هذه الثقافه؟ نفهموا نحطوا الثقافه في اي حد ماشي هو الثقافه صح باش نتفهموا عليها. دوك نوليو كنحكيو على لي زانستيتيسيون في بدايه الشهر. الشيء اللي لاحظته انا في المدينه كاين 3 اجهزه قاعدين ينشطوا. تلقى الناس توزع في الورق برا. مديريه الثقافه تنشط، مديريه ولا مسيرين تاع الزينيت عندهم نشاطهم الخاص اللي يوزعوهم لوانسي يديروا البروغرام من برا، وكاين البلديه اللي يدير في النشاط نتاعها لجنه الحفلات. فوالا لجنه الحفلات. المشكل وين احسن؟ المشكل احسن لانه باغ اكزومبل في الزينيت هذا الحاجه الكبيره اللي داروها، الانجاز الكبير اللي داروه لليومين هذا مازال مغلوق في وجه المواطنين. بكاين صفه حكايه على لي زانفيتاسيون. ملي يجيب لانفيتاسيون شكون اللي يدير لانفيتاسيون؟ وين يديروا البي واحد ما على بالو. الوغ الحاجه اللي شويه تحير ونقولوا مليحه ولا مش مليحه هو من باب المعلومه. هي المعلومه ولا درك لي باج فيسبوك يعطيوك المعلومه اكثر من خير من لي زانستيتيسيون. وقبل لي زانستيتيسيون تاع الدوله تروح لي باج فيسبوك تلقاه يقول لك باغ اكزومبل عندك شري البي وبلاصه الفلانيه وبلاصه الفلانيه. تكلم لي في نص المدينه ولات حفله بوسعديه يعني بارلور محطوط برا ما تفهمها انت الداخله كان فيها ثقافه ولا فيها. بكري انا نشوف كانوا يديروا محاضرات لانه نقولوا سيدنا رمضان كي نحن نتنزهوا ماشي الا غناو مالوف وقال يا اون افون بورا هز مثلا فيها هو الطلق. كاين مغنيين كبار عقبوا القسنطينيين ما على بالهمش، وتلقى الاسئله تطرح في الفيسبوك شكون يغني شكون مش يغني. هذا عطيونا المعلومه وما على بالهم. لو بروبليم اسمه لو بروبليم دو كومونيكاسيون توجور ما كانش قبل ما كان يسمح لي خويا توفيق قبل لا كومونيكاسيون دابور كاين شيء مهم جدا ما راناش نخدموا به في قسنطينه اللي هو لي زاتريبيسيون تاع كل مؤسسه ثقافيه. سي فري كيليا قد شحال من ريزو. كاين ريزو تاع وزاره الداخليه اللي هما شي اللي يخدموه البلديات. دونك كل بلديه عندها عمل تقوم به في هذه النشاطات الى غير ذلك. كاين الريزو تاع الشباب والرياضه ودور الشباب وهذا المؤسسات تاع وزاره الشباب والرياضه. ثم كاين الريزو تاع لا كولتور اللي هو يتبع مديريه الثقافه. ثم الريزو اللي نقدر نسميه انا نقول عليه الريزو سكور الان اللي هو هذه القاعات الخاصه اللي قاعده تفتح في غياب فعاليات ولا في غياب ليفيكاسيتي تاع المؤسسات الرسميه انها يجي حل بديل من عند هذه المؤسسات الصغيره ولا من عند هذه القاعات الخاصه والنشاط البريفي هذايا. دونك مادام ما كانش لي زاتريبيسيون تاع كل واحد يعني واش ممكن تدير ولا واش ممكن يدير الريزو تاع وزاره الداخليه، واش ممكن يدير الريزو تاع الشباب والرياضه، واش ممكن يدير الريزو تاع الثقافه، واش ممكن يديروا هذه الخواص في المدينه. تبقى هذه الخلوطه ولا هذه حفله بوسعديه كما راك تقول مستمره والناس كي صون دارير ما يهمهمش الامر لانه كاين عندهم الليت موتيف ديروا لنا فكره باش نعقبوا رمضان. هذا هو. دونك هو الشيء يعني اللي يحير ويقلق ثاني لانه احنا مواطنين ومسؤولين رانا الناس عندنا مسؤولين على بلادنا، مسؤولين في الشيء اللي يقولوا ولا ماشي اللي يقدموا ولا الشيء اللي يلاحظوه. انه تلقى مثلا في قهوه هوا الطلق على بالي مغني من حجم فلان وفلان يطلب كبير تلقى 40 30 مواطن. الغدوه تسقسي المواطن يقول لك ما على باليش لان كاين فوضى في التسيير المالي ثاني. يعني كاين فوضى يعني قبل التسيير المالي كاين تقصير كبير في لا كومونيكاسيون كما كان يقول اسماعيل. الان هل نسالوا روحنا هل دار الثقافه ولا هل
مسرح قسنطينة ولا هل مسرح الهواء الطلق ولا هل الزينيت راهو يتجاوب مع وسائل الاتصال مع المواطن الحالية المطلوبة الآن. ما كانش هو ما كان، ما زلنا نحطوا البارلور قدام قدام القاعة ولا نديروا افيش في الباب تاع المسرح، علما بانه قليله من المواطنين اللي تقدر تاكسيدي الباب تاع المسرح باه تشوف، لانه النهار كامل كاين اللي يبيعوا التليفون تما واللي يوكل في الحمام واللي مكوفرين على البوسطه واللي هذوما راهم. شوف السياسه تاع المسرح ما زالت مادام الذهنيه تاع الناس اللي قايمه على المهم. اليوم المسرح راهو بدون مسؤول، راهو مدير الثقافه هو اللي بالنيابه يطلع عليهم ساعه العمال قاعدين يسيروا فيه، يعني المسؤولين اللي تما اللي شاف سيرفيس اكسيتيرا تما ليسونسيال او حل. المسرح ما نتكلموش عليه. دور الثقافه كي نقولوا المدينه ولا الولايه ولا الخروب كاين الديوان هذاك النشاطات وكذا قاعد ينشط باراليل في بلديه الخروب، وين كاين دار ثقافه كاين قاعه كاين كذا بصح قليل. ونفس الشيء على المدينه، عين سماره حدث ولا حرج ما كاش، عين عبيد حدث ولا حرج، زيغود يوسف حدث ولا حرج. سامحني ابن زياد نحلوا قوس المدينه الجديده 500,000 ساكن، دار ثقافه مقفوله. اسمعي كي نقولوا ثقافه، هي الثقافه قاعده صايره غير في سونتر فيل دو كونزونتيل، الروفا كديدو زيغود، هل هما مش قسنطينه؟ هل هما عندهم قسمتهم في من ناحيه الثقافه؟ لانه كاين كثافه كبيره من السكان في بعد ما كانش ما تلقاش زيد، كاين جانب كبير اللي يهمشنا في الدول الاخرى مازال. هل كاين دي بروجيكسيون دو فيلم؟ هل كاين سينما؟ السينما ماشي ثقافه؟ الان اللي مطلوب انه في مدينه فيها بوكو دو فيل ساتيليت، يعني المدينه الجديده وماسينيسا وديدوش. Ce n'est plus des villes satellites, c'est des villes, la composante de la ville de Constantine, c'est la ville. 500,000 نسمة يعني هذه ريسونسية، باسكو دار ثقافة راهي مغلوقة، كاين زوج وين فيهم اللي تهضر عليها دار ثقافة حتى نتفاهموا دار ثقافة الآن اللي راهي في وسط المدينة أنا شخصيا وكنت شرفت عليها. دار ثقافة في نهضرك على المدينة الجديدة عليه منجي. دونك دور الثقافة ولا هادو لي زانكس تاع دار ثقافية تكلمنا عليهم مرة وقلنا حبذا لو كان يسرعوا في إعادة ولا بعث ولا إنهاء هذه المشاريع اللي تسجلت في إطار عاصمة الثقافة العربية. وإن كاين أناكس تاع دار الثقافة في بن زياد وفي النوفال وفي عين عبيد وفي الخروب ولكن شرعنا فيهم وبنينا الحيوط وما قدرنا نديروا بهم حتى ما كونا ناس فيهم، ما قدرنا نشريو عتاد وخايف. أنا أتخوف يعني أننا نزيدو نشريو ديزيكيبمون ويظهروا معطوبين زي تاع الزينيت كما جبناهم في بداية عاصمة الثقافة العربية، لأنه ما همش أهل الاختصاص اللي يشرفوا على تجهيز هذه القاعات، وما همش أهل الاختصاص اللي يوضعوا برنامج نشاط هذه المؤسسات. كاين مرة واحد الإنسان ما نذكرش اسمه على كل حال إلا سمع يعرف روحه، كان ضحك لما قلت انه جدير بينا في الزينيت نديرو ان كونساي دابور ارتستيك باش هو اللي يدير البرنامج الثقافي تاع الزينيت ويصادق عليه مجلس الاداره باش يكون البرنامج الثقافي يوضعوه مختصين، يعني ناس اللي يعرفوا النشاط الثقافي بانت له هذه شغل نكته ولا انكدوت ولا مانيش عارف. وكاننا قاعدين نحتاج نتكلموا على اشياء خياليه ولا لا يمكن تحقيقها في الواقع في واقع الميدان. الان هذه المؤسسات كاين الحيوط ولكن ما تقدر دير والو. يقول كان يتكلم خويا توفيق على الناس اللي موجودين في هادو في بن زياد وفي عين عبيد وفي الخروب نقول ندوغري في الهريف. الان لما عندك مؤسسة ثقافية، هل عندنا ناس مؤهلين في هذه الاماكن اللي ممكن فعلا يقدموا نشاط ثقافي؟ سي سليم، لأنه الثقافة أولا تكون في طول العام، في طول العام في تكوين الرجال على مستوى البلديات. كاين دي زيكول دو فورماسيون، كاين الجامعة، كاين شباب بزاف اللي راهو بطال ومتثقف. أنا نجيب لك في السياق سي اسماعيل وسام هذه فرصة.
شباب من قسنطينه داروا اون بيبليوتيك خزانه بيبليوتيك في نص المدينه. الشباب من جابهم انا نعرفهم كوتيزاو دي زيتيديون كوتيزاو داروا مكتبه حطوها قدام الخليفه، داروا ان سيستم جديد تحط كتاب تهز كتاب. هي يعني هاد الامور ديباسينا شويه. هذه ديباسينا شويه حنايا، ولكن داروها. الولاد هادو سرقوا لهم 160 كتاب، داو لهم 160 ليفر داو لهم. ما نقولوش سرقوهم، داو لهم معليش. الولاد راهم متواصلين حابين يزيدوا يعاودوا. المشكل وين؟ المشكل رئيس البلديه ولايه قسنطينه يقول لهم خلص ديلي تاع لوتوريزاسيون خلصت. كي لحقت الكتاب ولا فيها اوتوريزاسيون صحطوها باللي قال لهم باش تهزوا. عندنا كي درت بيبليوتيك يا سيدي رئيس البلديه الناس ديك منا كي درت لنا البيبليوتيك اسكو كي نديروا مكتبه نديروها بور اون سيمان بور 20 جور بور ان موا. هل هي تاع مناسبات؟ المكتبه تاع طول العام، وهادو الشباب جاو يخدموا وحدهم وحبوا يطوروها يحبس لهم، ودركا زاد لهم شهر. دوك نبقاو تسمى كل خطر نروحوا لسي رئيس البلد يعطينا شهر وزيدنا شهر. يعني في القرارات بوكو اللي كاينين وماشي كاينين في قسنطينه الا المكتبه هذه. كاين فينومين واحد اخر، انه المكتبه هي الحاجه المنسيه في قسنطينه، رغم انه تشفاو بكل قرينا في السبعينات وفي الثمانينات في قسنطينه، وكانت المكتبه البلديه ومكتبه الجيش ومكتبه الاعلام والثقافه والمكتبه تاع المدرسه والمكتبه تاع الليسي والمكتبه تاع الجامعه وكثير من المكتبات اللي كانت موجوده، واللي هذوك تاني ما نقدرش نقول راح سرقوا لهم، نقول تاني راحوا لهم الكتابات. يعني هذاك لو باتريموان ليفر اللي كان موجود في المكتبات اللي موجودين في قسنطينه كل ماناش عارفين وين راهو. وعلاش غير حنا يروحوا لنا الكتابات من المكتبات تاعنا. دونك هذه المكتبات اختفاو تماما، وصبحت الان المكتبه كما راك تقول قضيه تاع مجموعه من الشباب في الحي ولازمهم اوتوريزاسيون باش يقراو كتاب. شوف راح بعيدة تسمعي ثاني كان مبادرة، لأنه المبادرة ثقافة. مسيو توفيق المكتبة اللي داروها الطلبة هذوك، مجموعة من الطلبة داروها في حدا المركز. ونتمنوا ما ينتقموش منهم. الحصة هذه ينتقموا منهم وراح ينتقموا منهم باسكو الحسابات ضيقة، واللي يهضر يخي على بالك واش يديروا له. يروحوا دوك ينحيوها راني اوتوريزاسيون ني والو. بصح انا نوجه للسيد اللي دار لوتوريزاسيون هو رئيس البلديه لو مير مسيو ريرا، انك الاولاد بناو مكتبه وحطوا كتابات تخضعهم وتفرض عليهم تسريح، والجماعه اللي تبيع في المايوات تاع السياسي ومداري لك الطبله وزرنا تما ما قدرتش. وتحت المايوات ما تعرفش واش كاين. وتحت المايوات وتحت السواق سامحني اسمعي كما قال مسيو حيطاش هنا لا نفونتي لان نفس الفكره. في باتنا عطاهم تسريع على عام، كاين في باتنا في جيجل عطاهم تسريع على كذا. في قسنطينه تمدي لنا شهر ما كيفاش العماك ميطون يعني المستوى هبط للدرجه هذه تعين وتعطيني شهر بشهر. يعني سبحان الله. مسيو حيطاش تفضل. Vous m'excuserez, je vais parler en français. Il n'y a pas de souci. Les auditeurs seront très indulgents à mon égard. Moi, ce que je voulais juste dire, c'est que en fait, la culture, elle est partout. Elle n'est pas que de la responsabilité de l'État-providence. Et que chacun se doit d'être justement porteur d'initiatives et de projets qui soient à objet culturel. Je pense que sur la partie privée, vous avez des sociétés à objet culturel. Des centres, des salles de concert où il y a des entreprises qui investissent et qui font de la billetterie et du coup qui génèrent des bénéfices. Voilà. L'État se doit aussi de porter la culture à bout de bras, justement pour permettre, justement, on pensait aux bibliothèques, mais pas que. Tout à l'heure on parlait aussi de la musique et du solfège. Ça c'est des endroits qui sont permanents. Ensuite, vous faisiez bien la différence entre tout ce qui était événementiel, pendant la période du mois de Ramadan par exemple, et tout ce qui était travail constant tout au long de l'année, qui perdure, voilà, et qui participe à la construction de nos jeunes enfants, voilà, pour qu'ils puissent s'enrichir. Je ne sais plus qui disait lorsqu'une bibliothèque ouvre, c'est une prison qui ferme. Et que la nécessité d'être justement dans cet apport culturel, et je vais y revenir, elle est de la responsabilité de tous, mais elle est aussi de la responsabilité des citoyens
qui se doivent de se constituer en association et être porteurs d'un projet, qui puissent le présenter et avoir des partenaires, que ce soit des partenaires étatiques, mais aussi des partenaires privés, des entreprises qui veulent bien être mécènes, apporter leur contribution aussi. D'abord, dans un premier temps, ça leur permet de travailler leur image, comme étant une entreprise qui, justement, favorise la culture. Les États, les collectivités, je pense aux communes, je pense aux wilayas et autres, se doivent aussi d'être porteurs de certains projets, bien sûr sur dossier, et qui puissent voir aussi la viabilité du projet, pour qu'ils puissent se faire. Je n'invente rien, c'est des choses qui existent en France et qui, je pense, existent aussi en Algérie. Ça, monsieur Hitachi, هذا المنظور اللي راك تطرح فيه هو منظور عام. يعني c'est une logique culturelle. C'est une logique dans une société qui se respecte. Oui. Voilà. Alors, je voulais juste revenir sur un point parce que il n'y a pas de souci. Il n'y a pas de souci. Dérouler bon, je suis un garçon sage. Il n'y a pas de souci. J'ai pas l'habitude à couper la parole. Mais par exemple alors, je vais vous donner un peu l'histoire des boîtes à livres. Les boîtes à livres. Les boîtes à livres, oui. Alors moi, vous savez que je suis élu depuis déjà 3 ans et demi et je suis je suis un grand lecteur. Et à une époque, alors je peux vous donner le nom de la ville, c'est ici les Moulineaux, dans les Hauts-de-Seine, dans le 92, qui avait commencé à utiliser les cabines téléphoniques qui n'étaient plus d'usage puisque tout le monde est passé à la téléphonie mobile, et ils y étaient stockés des livres. Donc j'avais repris cette idée en allant voir le maire en disant, voilà, ça serait bien qu'on le fasse chez nous, bon, quelques temps après. Ça ne s'est pas fait tout de suite, et moi ce que j'ai fait, je peux vous dire, mais c'est un exemple que je donne, j'ai récupéré des livres d'une fondation qui s'appelle Emmaüs, qui collectait des livres qui étaient destinés à devenir du papier mâché. Oui. Et je les ai récupérés et j'ai organisé des bourses aux livres. Alors les bourses aux livres, en fait, l'idée c'était que des gens viennent avec leurs livres, qui déposent 4-5 livres et qui repartent avec 4-5 livres. Mais pas que. Ils pouvaient très bien partir avec 10 livres. La seule différence, c'est que les livres en trop, ils payaient 1 centime. Donc vous imaginez, lorsqu'un enfant venait avec 1 euro, il repartait avec 100 livres. Bon, il ne partait jamais avec 100 livres, hein, parce que c'est pas mal, 100 livres, c'est bien. C'est le plan de volume. Il repartait avec 20-25 livres, et l'idée c'était d'inciter ces jeunes à prendre des livres qui n'auraient pas été susceptibles de lire. C'est-à-dire que dans un premier temps, ils prennent la bande dessinée. Ensuite, ils prennent des cahiers de devoirs. Et ils prennent un livre d'histoire, et ainsi de suite. Vous savez, et il y a des familles où il n'y a pas de dictionnaire. Et lorsque l'on permet à une famille d'avoir un dictionnaire pour 1 centime, voilà, le projet était là. Donc, ces bourses aux livres ont été développées à outrance. Aujourd'hui, tous les conseils de quartier de ma ville les organisent. Ces boîtes aux livres, à livres, nous, on les a mis en place sur notre ville. Nous avons des boîtes à livres partout qui ont fleuri. Et moi, je trouve que c'est vraiment de bon augure. Quand j'entends que 160 livres ont disparu, moi je dis que c'est très bien. Il faut justement permettre aux livres il ne faut pas qu'ils restent enfermés, ces livres. De circuler, quoi. Exactement. Voilà. La culture hors les murs, il faut vraiment que ça vous êtes représentant de la société civile. Vous êtes élu. Voilà, l'adjoint maire, l'APC, la mairie, votre mairie est impliquée dans l'opération. Voilà. Mais la différence entre votre mairie et la nôtre, c'est une différence. La différence en Algérie aussi, dans les autres communes. Oui. Je parle de Constantine. La même idée, elle a été très bien reçue. Mais les citoyens ont construit un théâtre à ciel ouvert. La société civile Abjaya, elle est structurée et organisée. Là, à Constantine, elle est organisée. Là, je m'énerve un peu. Là, c'est la façon de parler. Je parle avec patience. Avec patience. Quand vous avez des jeunes filles qui prennent l'initiative de nettoyer les escaliers qui donnent entre la rue Ben Midi et la passerelle Mellah, des jeunes filles dans l'ascenseur, ils nettoient avec leur propre argent, et aucun élu, aucun responsable ne vient au moins les applaudir, leur dire merci. Et ça a été diffusé dans les pages Facebook, et ça a été fait.
Personne ne s'est كانوا mélangé. لاتين بوقف سامحني رمضان سامحني اسمعي. Il y a pas plus monstrueux, il y a pas plus criminel que le mépris et le silence. Oui. Surtout quand il y a une كاين action citoyenne. نعطيك اكزومبل عملي. اسمعني يا اسمع، لو موند شوف العلم وتبدل. حنا اللي مازلنا ما فهمناش. العلم l'élu qui s'implique pas يعني il a failli à sa mission. Un élu il doit tout suivre. Il doit درنا une bibliothèque. أنا مش un élu venir déposer un livre. شفت دي جون لما برا يخدموا باش يشوفوا كان élu ne participe. نعطيك اكزومبل سي توفيق في هادشي اللي تكلم عليه. انا نشوف بنت وين راني نسكن على كل حال، بنت وحدها في العماره تجيب حاشاكم لي ساشي وتعلقهم في لارامب ديسكاليي باش الناس ما يرموش في الدروج، وتكتب اشياء جميله في اوراق تعلقها، وكل ما تعلق يجيو ينحيو لها قطعوهم لها. شفنا ما دونك حتى واحد كيدير انيسياتيف ما نخليوهش يدير. نرجع لخويا عبد السلام لما كان يتكلم على لو سيستيم فرونسي. دونك كاين مشكله في لو فون، سي كو لا فرنسا راهي ان ايتا ليبرال. اسكو حنا قادرين ولا قابلين نديروا ان ايتا ليبرال بالمفهوم يعني الايديولوجي با بالكونسيبت ايديولوجيك. يعني qu'est-ce que vous entendez par un État libéral? un État libéral où Si vous êtes dans l'économie de marché, l'Algérie est dans l'économie de marché. là où l'État ne se mêle pas de ces trucs, Alors, de l'économie et de l'activité des associations et de ce que des plans de chat et des actions des élus et de ces trucs. C'est un État libéral. Vous vous trompez complètement sur la position de la France. Il y a 3 systèmes dans le monde. Il y a le système totalitaire, la Chine, Cuba, on oublie, d'accord? Et il y a le système capitaliste qui est les États-Unis, où là ce sont Coca-Cola et autres qui financent tous les événements. Nous, on est dans un système mixte, avec une part de l'État, d'accord? Et une part du privé. Vous prenez par exemple le Stade de France. Ce qu'il faut savoir, c'est que le Stade de France, il appartient en partie à l'État et en partie à des entreprises qui ont acheté des parts dans le Stade de France et qui bien sûr gagnent de l'argent à chaque fois qu'il y a des recettes. D'accord. Nous, c'est des actions qui travaillent pour ces gens. Mais bien sûr. Mais ainsi va le monde et l'Algérie a choisi d'entrer dans l'économie de marché. Mais c'est comme ça. Et aujourd'hui, toute l'Europe est ainsi organisée. Moi, j'oublierai jamais. Lorsque vous avez une entreprise... Excusez-moi, monsieur. Est-ce que vous me permettez juste quelques messages? Je lis quelques messages des gens qui اللي راهم يسمعوا فينا. روبيلا بن عطيه بونسوار، صحه فطوركم، تقول لكم صحه فطوركم. الله يسلمك. Elie Nhama, c'est très intéressant ce que vous faites. Bonne continuation, merci. Ahmed Benzli Kharawi يحييكم. الكاتب ولد قسنطينه بون راحت لي لاباج دونك نعاود نرجع ليها. راديو كونستانتين كمل سليم تفضل. Alors Non mais juste sur l'internet, vous vous trompez sur le système. Alors pour le coup, moi vous savez, j'ai aussi une formation d'éducateur sportif, donc tout ce qui est société à objet sportif et autres, j'ai, je crois, sans prétention, une certaine maîtrise et une certaine connaissance justement du mode de fonctionnement du tissu associatif, mais on peut très bien le transposer sur la partie culturelle. Ce qu'il faut savoir, c'est que je parlais de mixité. L'État ne doit pas se dérober. On a la responsabilité. On a la responsabilité justement d'apporter de la culture, d'apporter سي عبد de sport. السلام، لما تخرج المارشي الان في قسنطينه ولا في الجزائر كامله تعرف الترشاق، الزلاميت الترشاق الزلاميت راه مازال نشريو حق ترشاق، يعني البواد داليمات مكتوب فيها الشركه الوطنيه للتبغي والكبريت، يعني ما زالت الدوله تبيع في الكارو وتبيع في الزلاميت. سي اون فيريتي. J'aime bien mon pays et j'aime bien l'Algérie, je défends jusqu'à la dernière goutte de mon sang ma ville, mais c'est des vérités اللي ما نقدروش نغمضوا عليهم عينينا. رانا ما زلنا الدولة تبيع الزلاميط وتبيع الكارو وتمد السكر مدعم الكوكاكولا. Et en même temps, elle a un programme de santé publique. Mais bien sûr, ou d'enseignement gratuit et de logement social, il y a beaucoup de choses. Maintenant, on est en train de parler sur des choses qui freinent l'élan de cet État, l'élan du développement. Pourquoi l'Algérie
n'est pas dans ce groupe de pays d'économie émergente. Parce qu'on ne veut pas libéraliser. Oui. On ne veut pas libéraliser. Là, du coup, vous prenez le libéralisme. Tout à l'heure, vous reprochez un petit peu le libéralisme. Je ne reproche pas, au contraire, je réclame. C'est un autre débat, c'est un autre débat, mais... C'est-à-dire que l'Algérie, si par exemple, l'Algérie autorise des entreprises à venir démarcher en Algérie, ça veut dire qu'il doit y avoir une certaine réciprocité. C'est-à-dire que les entreprises algériennes, elles sont aussi en droit d'aller démarcher. Absolument. D'accord, et de s'installer dans... Je vous prends l'exemple de Orange, par exemple en Europe. D'accord, l'opérateur Orange. Juste, je le cite au hasard. Orange accepte d'avoir des opérateurs qui viennent en France, enfin l'État français des sous-traitants, disons. Ouvre à tous le marché français. La contrepartie, c'est que la France peut aller se positionner en Allemagne ou en Italie ou en Espagne et ainsi de suite pour pouvoir aller gagner des parts de marché. C'est là justement où on gagne. Plutôt que d'avoir 100% d'un pays, moi personnellement, je préfère avoir 20% du marché italien et 20% du marché espagnol et 20% du marché allemand et 20% du marché anglais, 20% du marché français, plutôt que d'être dans une position dominante dans un pays. Tout à fait d'accord. Vous savez, la soviétisation des pays, on sait ce que ça a apporté. En tout cas, l'ex-URSS, on sait ce qu'elle est devenue lorsqu'on allait je dis on, c'est un on informel, j'y ai pas été, mais lorsque l'on allait dans les supermarchés russes, il n'y avait absolument rien. Il n'y avait absolument rien. Aujourd'hui, il y a tout. Alors, l'idée, c'est pas être dans une dérégulation, c'est de faire du social et en même temps permettre aussi la liberté d'entreprendre. Que chaque personne puisse entreprendre et il puisse... vous savez, l'argent, c'est pas quelque chose de tabou. On peut gagner sa vie de façon digne en travaillant. Et justement, avoir des marchés qui s'ouvrent, avoir des entrepreneurs qui justement démarchent et s'enrichissent, c'est plutôt une bonne chose. Et pour notre pays, c'est-à-dire que si on a des gens en Algérie, si demain on devait avoir, je ne sais pas, 10 000 milliardaires, ça serait plutôt une bonne chose plutôt que d'avoir que des gens qui ont de faibles revenus. Donc c'est des gens qui produisent de la richesse, des gens qui produisent de l'emploi et qui du coup participent à un cercle vertueux. Cet argent, ils emploient du monde, ces personnes qui sont employées consomment et ainsi de suite, et ainsi fonctionne une économie. Cet argent public justement qu'on est en train de gaspiller, on gaspille beaucoup d'argent. Par exemple, on parlait sur ce monde du spectacle. Un artiste vient à Constantine, il se produit à 20 à 30 millions au théâtre de Verdure. L'autre semaine, il viendra par le biais de l'ONCI. On lui paye 30 millions au Zénith. L'autre semaine, il vient par la culture. On lui paye 40 millions à la maison de la culture. Si on fait un bon travail pour qu'un artiste vienne à Constantine et qu'il fasse une tournée là où il doit passer, où il y a du public, on n'est pas obligé d'abord d'aller en une seule fois au théâtre de Verdure, on peut l'attendre à la maison de la culture, au Zénith ou ailleurs. On diminue son cachet pour gagner un petit peu d'argent pour que, enfin, un billet acheté ou un ticket acheté par un citoyen soit rentable. Et que de cette manière, on encourage les gens à venir investir dans leur salle, à faire ramener des bons artistes. Et ça fait du bien pour tout le monde. Alors, on ne travaille pas de cette manière. Si vous me permettez, 5 minutes. Voilà, et on reprend. Juste, Hamadou Haroun dit que la CNT a cessé de produire les aliments depuis 2008. Haroun Hamadou, c'est un cadre de la CNT, la Société nationale de tabac et aliments. صحيبك نفاف طلبك عطيه. محمد العطافي يقول لك عاجل جدا جدا ولادنا من مركز الطفوله ونديروا لهم حصه محمد هادو وماذا بيك تجي ودير لهم حصه وتعيط للناس كونسيرني. يا بروبليم راهو طرحوا اللي يقول خارج الموضوع الطفوله المسعفه بقسنطينه ينقلوهم من قسنطينه لتبسه. سامحني اسماعيل يعني il faut pas considérer mais c'est pas le sujet بسامح عليش. Là, on a arraché des enfants, on les a arrachés. C'est un acte barbare. C'est un acte barbare. Quel que soit le motif. Mais quand je place,
c'est des innocents. Encore plus grave. Madame, la loi algérienne dit que ces enfants sont les pupilles de l'État. Et c'est les fils du président de la République, le premier magistrat de ce pays. Soyons responsables, soyons sereins, soyons corrects et honnêtes. Pour dire, Madame le ministre de la Solidarité, ou Monsieur le Wali de Constantine, يظهر لي عواش ما نهضرش sur le côté sentiment. كيما حليتوا المساجد زادتوا وحليتوا المساجد هاد الولاد هادو c'est des innocents, vous les avez arrachés à leur environnement et vous êtes responsables. Vous êtes responsables devant Dieu et devant l'histoire et devant la conscience de la vie. Maintenant, on ne va pas dramatiser, on va dire que peut-être Madame le ministre ou les responsables vont se ressaisir parce que la direction de la DAS, elle est bien faite, elle est bien contente de distribuer 55 000 couffins de Kafat Ramadan, un record, alors que arracher des enfants, ou l'argent qu'on a dépensé pour distribuer 55 000 couffins, le candidat Amalia Hissabia qui m'a donné un tiers de la population de Constantine, Allah est fakira. Quelque chose de. Les statistiques officielles. Soyons logiques, sans verser dans la polémique la sanguine. On est responsable de notre ville, on est responsable de la décennie de notre كتر خير خوتنا تاع قسنطينة اللي راهم في جنيف ومدارين هذيك الجمعية تاع العائلات الجزائرية في سويسرا واللي راهم العام ب 12 شهر يخدموا على دار الطفولة المسعفة والآن راهم حتى هما جنيف ونديكابي بار هاد لاك تاع نهزوا الولاد نديرو تبسه ما كانوا يديروا لهم حتى القرار هذا لازم نلقاو منين جا وحنا كاذاعه رايحين نلقاوه ورايحين من اليوم رايحين نفتحوا النفوذ نتاعنا والتحقيقات نتاعنا والشبكه نتاعنا ونديروا موضوع ونعرضوا الناس نعرضوا محمد شريف زرقين اللي نحيوه بالمناسبه محمد ça peut être un peu trop tard parce que si on arrache si un enfant est violenté واللي touché dans sa nom pour on l'arrache parce que في حاله لا يرجع لها نزوم بعد ما تعاود ترجعوا لو ماليفي يعني soyons بنادم لازم نكونوا مسؤولين اسمعني surtout امام شوف الطفوله سي كوم لا باتري انا نحملك انا شوف سي كوم لا باتري الطفل اليتيم سي كوم لا باتري يا اخي انا مسؤولين عليه توفيق انا درك منا نقول لك باللي اذا كان امكن نهار العيد نديروا حصه في الليل سبيسيال الناس هذو نعرضوا منهم زوج ولا ثلاثه ويطرحوا الموضوع تاعهم كاريمون عبر لا ما تداومش يبقاو منهم ما يروحوا لهمش نعرفهم سي دي روبال هي روبيلا بن عطيه تقول لكم تقول لكم لي زاكسيونير بارابور او سوجي او ديبا مع مسيو حيطاش تقول لكم لي زاكسيونير اوفر بور لور زانتيري ils doivent être rentables. Hein? Ils investissent dans une entreprise, c'est normal qu'ils aient un retour. Voilà. Investissement naturellement. Ça c'est moi je voulais juste revenir sur ce dont on parlait juste avant. Et je pense que M. Tofir, juste à côté, sera plutôt d'accord avec moi. Oui. La culture, elle n'a pas de prix. Oui. Bon, elle a un coût. Ouais, c'est sûr. Mais elle n'a pas de prix. Ce que je veux juste dire, vous savez, lorsqu'on est à la tête d'une collectivité, que l'on doit faire des choix politiques. Vous savez, par exemple, on prend une piscine. Vous savez que ça coûte très très cher une piscine. Ça coûte horriblement cher. Et c'est pas les rentrées d'argent du prix du ticket qui vous fait rattraper. Oui. Mais c'est un choix politique. L'idée, c'est de permettre à nos enfants de nager et de permettre aux écoles de pouvoir avoir des créneaux, que ces enfants puissent apprendre à nager. Et ensuite le soir, qu'il y ait le club de natation qui puisse justement avoir des enfants qui soient compétiteurs et qui puissent se construire aussi sportivement. Je prends le même exemple pour un cinéma, le cinéma d'une collectivité. Vous savez, lorsque l'on voit la fréquentation d'un cinéma public, c'est pas du tout la même qu'un cinéma privé. Parce que c'est aussi le choix d'une sélection de films qui ne passent pas, enfin je parle pas des blockbusters que l'on voit les Marvel et autres, mais des films, je sais pas, un film mexicain, un film indien, un film... Du cinéma. Oui, mais de la culture en fait.
Vous savez, pas du consumérisme à l'américaine avec Captain America et autres, mais un film sud-américain ou autre qui justement d'abord vous fait découvrir d'abord une culture et qui vous apporte une chose. C'est pour ça qu'on a parlé, si vous permettez, c'est Abdeslam, qu'on a parlé au début d'attribution de chacun. Oui. Donc tout ce qui a trait à l'activité publique, Oui. ou au rôle de l'État. Mais là on est d'accord, on perd de l'argent. Mais c'est un choix politique. Ça c'est un choix, oui. C'est un choix politique. Et Mais bien sûr, préserver le patrimoine, donner de l'information, former des jeunes en sport, en culture, en enseignement, ça c'est le rôle de l'État. Lorsque l'on achète des... Mais bien sûr, et évidemment, c'est pour ça que je dis que la culture n'a pas de prix, elle a un coût. Mais lorsque l'on a une bibliothèque et que l'on achète, je ne sais pas, 5 000 ou 10 000 livres par an, dépense pour, on et qu'on investit. les prête gratuitement, Oui. forcément, ça ne nous rapporte pas. Mais le gain, il est ailleurs. On apporte la culture. Parce que c'est de la responsabilité de la collectivité de justement donner de la culture justement à nos administrés. Voilà, ça c'est des choses. Et je pense que aussi lorsque l'on organise un événement culturel et que l'on fait venir un artiste, on apporte de la culture et qu'on peut accepter de perdre de l'argent. Voilà, ça c'est des choses qu'une collectivité peut faire. Une entreprise privée ne peut pas. Parce que le but c'est de gagner de l'argent et faire du profit. Et je réponds un petit peu à la dame qui Oui. m'interpellait sur les actionnaires. Je sais pas si vous laquelle- demandez d'investir dans votre لكن اسمعينا خلينا نكملوا ولا يقولنا نرجعوا من بعد علاش نرجعوا من بعد؟ نكملوا. نحطوا بور ايري نحطوا موسيقى نرتحوا ونعاودوا نرجعوا. D'accord. ها؟ Ok. اذا حبيتوا سينو راني هنا ما عندي حتى اشكال. Non, j'ouvre une parenthèse pour dire pour qu'on continue qu'il n'y a pas venu que le négatif, il y a quelque chose de positif. Il parlait de piscine, notre piscine de Tinsit a été réouverte. Il y a la petite le Brimo qui fonctionne, c'est l'Odèche qui s'en occupe. C'est l'Odèche, oui. J'ai vu le matériel, un matériel allemand très sophistiqué Et même, de recyclage de l'eau, etc., etc. Avec des maîtres nageurs, des كواك الشباب والرياضه ونحملهم المسؤوليه ما يبقاوش مفيكسين على لا بيسين تاع سيدي مسيد راه مشروع عنده 12 سنه وعنده الخبايا تاعو وهم صحابنا على بالهم سي كو لا بيسين تاع عزمه قافله لا بيسين تاع سونتريبيك قافله هي كو تاع دي دوش مراد كي فونكسيون وكراو هذا عين عبيد عين عبيد حلت فوالا كاين تاع ستاد لاسوسياسيون في الستاد في الكومبلكس سبورتيف تاعنا راهم ديسيداو جو بونس ما يقفلوش في الصيف. Ils acceptent les enfants من دايرين 3 séances jour je pense. Je viens de l'apprendre mais c'est bien. Bien. On va circuler l'information. موسيقى ونرجعوا مستمعين راديو قسنطينة راهي 12 وقريب 14. تواصلوا تفاعلوا معنا الخط الهاتفي الناس راهي دوموندي فيه جو سي با كاسكي سباس ما قدرش يعيط مع العوم موسيقى العوم ما تعرفوش فاهم نو خليك تسمع 05 54 13 91 13 اون بيتيت بوز ونرجعوا لكم مستمعين تواصلوا وقعدوا معنا مستمعين راديو قسنطينة نرجعوا لكم للحصه نتاعنا غنوجه الضيوف تاعنا راكم على بالكم بهم بركا وولفتوهم السيد حيطاش عبد السلام السيد سليم الوابح والسيد توفيق بن زبوطه. النقاش كان يعني الحصه اليوم نقدروا نقولوا امبروفيزي الموضوع عام رانا نتكلموا عموما على الثقافه والتسيير الثقافي ولا ستركتوراسيون يعني لا ستركتوراسيون كيفاش سليم لا ستركتوراسيون هيكلة الحركة الثقافية في المدينة. يعني احنا نقعدوا في مدينتنا السيد محمد العطافي يقول لكم ميرسي بور فوتر انترفونسيون على جال الطفولة المسعفة ولازمنا نديروا حاجة. مرحبا بك محمد الراديو راك تعرفها والطريق تعرفها وماناش راح نعتوا لك كيفاش راح دير. اي لو ديبا كونتينيو. مع السيد عبد السلام حيطاش والسيد سليم الوابح والسيد توفيق بن زبوطه. Alors j'aimerais bien نخطف الكلمة هذايا vite pour مع سي عبد السلام. Alors on parlait du libéralisme et on parle de la stratégie de la culture. Maintenant on prend Constantine comme exemple de cette stratégie de développement de la culture, notre culture qui est notre sécurité d'abord.
la sécurité de notre patrimoine, de notre personnalité nationale, de notre histoire, de notre évolution, de notre pays en général. Si on a un peuple bien instruit, cultivé, on n'a pas à craindre ni l'Amérique, ni la France, ni l'Allemagne, ni les Vandales même. Donc, si je prends cette image de Constantine comme un exemple de cette stratégie de développement en Algérie, on voit qu'on peut faire une petite synthèse qu'on est en train de faire une marche contraire à la logique. Moi, je crois beaucoup à l'idée de Abdelrahman Ben Khaldoun quand il parle de développement des zones rurales pour qui deviendront des villes. Donc, يقول بن خلدون نفرقوا بين المدينة والدوار ولا المدينة تتفرق على الدوار بثلاث حوايج اللي هما العمران الصنائع والفنون يعني البنيان ليكونومي اي لا كولتور. هذه هي الاستراتيجيه تاع بن خلدون ويقول باللي القريه يلزمها ولا لو بتي فيلاج ولا لو دوار يفو دو طون باش يتطور وهو ثاني يتحول الى مدينه. نابليكيو هاد لا تيز دو ابن خلدون على قسنطينه وقسنطينه هي ان اكزومبل سي لو روبنسون كروزوي دو الجيري. دونك نلقاو باللي ماهيش المدينه اللي قاعده تكبر، الريف هو اللي قاعد يخلق في المدينه. لا فيل tout le temps ou la davantage ruralisée. Ça c'est un grand problème et un grand casse-tête. Est-ce que la ville, la culture citadine est en train de s'épanouir et on aide cette culture à se développer et on aide cette culture à aller de l'avant vers les zones rurales, ou c'est le contraire, c'est cette culture transformer la ville à la montagne et la montagne à la ville. Ça c'est très important. L'urbanisation existe et Constantine l'a reçu, m'a dit que Boubacar Hamichi fait 92. On a. Si vous permettez juste sur la partie urbanisme, parce que je suis aussi en charge de tout ce qui est amélioration du cadre de vie. Et vous savez, aujourd'hui en France, l'ANRU, l'Agence nationale de la rénovation urbaine, met en place des PRU, des programmes de rénovation urbaine, et on s'est rendu compte que les erreurs qui ont été commises en France dans les années 70, où on construisait des grands ensembles, des immeubles très très longs, où on logeait les gens. Au bout d'un moment, ça devenait plus vivable, où les gens habitaient au 16e ou 17e étage, parce qu'il n'y avait plus d'ascenseur, vous savez, et que du coup, certains quartiers sont devenus des zones de non-droit. Il y a du trafic de drogue, et je vous passe les détails du reste. Ce que je veux juste dire, c'est que moi je suis avec beaucoup de bienveillance à l'égard de l'Algérie. Je vois ces grands ensembles se construire en Algérie et ça commence à faire peur. Je vous le dis, et en Algérie on risque d'avoir le même problème, c'est-à-dire que en se projetant dans 30 ans, vous allez avoir les problèmes des banlieues que nous avons en France. Je vous le dis, mais vraiment, aujourd'hui, vous savez, le programme de rénovation urbaine, l'idée c'était de réconcilier l'habitant et l'habitat, de construire des habitations à dimension humaine, sur 2-3 étages, pas plus, en duplex, avec des grands balcons, avec des entrées toutes vitrées, pour permettre aussi aux citoyens de se dire, je ne suis pas traité comme un sous-citoyen, je vis dans quelque chose de beau, et j'ai envie de l'entretenir, et d'être dans quelque chose de très bien. Vous savez, l'esprit de village, aujourd'hui dans les villes, en tout cas nous, au Blanc-Ménil, on y travaille, on essaie de retrouver l'esprit du village. C'est-à-dire que lorsqu'on casse des barres d'immeubles, d'accord, et que l'on construit un immeuble ou 2 immeubles moins haut, beaucoup moins haut, l'idée c'est de se retrouver un petit peu avec vous savez, des places, avec de la verdure, avec une trame bleue, donc une coulée d'eau, et ainsi de suite, pour retrouver un petit peu cet esprit village que l'on a perdu et que l'on essaie de retrouver. Il faut faire attention au bétonnage. Le bétonnage détruit tout. Vous parliez tout à l'heure de la préservation de la culture. Elle passe aussi par là. On ne peut pas bétonner de façon violente et uniquement sur le prétexte de, vous savez, il y a une pénurie, il y a un problème de logement. On ne peut pas. Il faut fonctionner de façon raisonnée. Si l'on ne raisonne pas aujourd'hui, dans 30 ans,
on paiera les pots cassés. Et ce n'est pas les élus d'aujourd'hui qui auront à régler le problème dans 30 ans. D'accord? Et qu'il faille, vous savez, anticiper, gouverner, c'est anticiper. Et un gouvernant se doit justement de se projeter en se disant, voilà, d'abord, dans un premier temps, j'utilise l'argent du contribuable. Donc je l'utilise avec la main qui tremble, en me disant, est-ce que l'investissement que je mets là, il est viable? Ça, c'est la première. La deuxième, c'est à long terme, est-ce qu'il ne va pas y avoir des effets néfastes qui font qu'on va dépenser 5 fois plus pour réparer un problème que l'on a mis en place? Très juste. Vous voyez, moi je vais vous parler de l'urbanisme. Lorsque l'on a, et moi ça je le vois ici, parce que bon, je suis directeur d'un centre technique, donc je suis dans la technicité. Vous savez, nous, lorsque l'on travaille par exemple sur la voirie, les réseaux d'assainissement, sur toutes ces choses-là, nous enfouissons les réseaux aériens. Oui. Tout ce qui est électricité, télécom et autres, hop, on le passe. C'est-à-dire qu'une fois qu'on a creusé, qu'on a gratté le sol, on y passe tous les fourreaux, on y passe les câbles, on y passe tout. D'abord, on a la localisation de nos réseaux. Donc lorsque l'on a nos plans, on sait où passent les réseaux. Donc sur les demandes d'intervention, sur les demandes d'intervention à venir, on sait exactement où sont les réseaux. Donc quand on carotte, on sait qu'on ne va pas toucher un réseau, gazier, électrique, télécom, et l'eau courante et les eaux usées. Donc on a déjà une cartographie exacte des endroits sur la voirie. La deuxième, c'est de libérer aussi l'espace et de plus avoir des câbles qui courent avec des poteaux qui sortent de terre avec des câbles télécom, des câbles électriques et ainsi de suite, et avoir tous ces réseaux. Là, il y a aussi une responsabilité aussi, hein, je le vois, et je suis vraiment choqué lorsque je vois ça. Lorsque le citoyen lambda, il hisse le fesse, il la voie publique, c'est interdit. On n'a pas le droit de toucher au réseau public. Il n'y a que les entreprises qui sont mandatées à travailler sur le réseau public avec l'accord de la collectivité, puisqu'elle fait une demande de travaux, celle-ci lui donne les plans, lui fournit les plans justement des réseaux pour pouvoir travailler et pas toucher les réseaux. Voyez, là, vous parlez de... chacun fait ce qu'il veut. Là, vous parlez du modèle français. Maintenant... il est perfectible, hein, il n'est pas parfait. Je sais qu'il est perfectible. Maintenant, on va prendre nos jeunes qui sont à l'université, des architectes spécialement, et les viardistes, urbanistes et des tout. amis architectes algériens qui sont... Donc là, ces jeunes, on les prend de l'université, on les ramène à Ghardaya, il y a bien des villes où il y a des anciennes villes et tout, et des médinas et tout. On les forme sur un modèle qui est lié quand même à l'histoire, à la longue histoire de ce pays, notamment la partie arabo-musulmane. Il y a des coutumes, des traditions. Là où on construit d'abord... Ça doit être en rapport avec l'environnement. Un noyau. Le premier noyau, c'est la mosquée. Autour, c'est le marché. Et puis derrière, il y a les habitations. Le marché, donc on est dans l'esprit du village. Oui, mais ce qui est, c'est la réalité. C'est la réalité, je ne peux pas, c'est la réalité. Alors, quel concept doit-on adopter? Continuer dans ce concept qui fait que la ville va être beaucoup plus ruralisée. On est en train de revenir au 2e, au 9e et 12e siècle. Donc, comment est-ce qu'on va baser la ville sur la religion ou sur les techniques urbaines ou sur un concept économique et social bien déterminé? Là, c'est un grand débat qu'on ne va pas le terminer dans une émission il faut beaucoup de recherche et tout. Bien sûr, bien sûr. En France, ils ont leur modèle. Ils ont l'État libéral, ils ont un État qui a adopté un système social et libéral en même temps. C'est le cas actuellement aussi de la Chine et de pas mal de pays, le Brésil. C'est la Société des bâtiments de France. Vous avez des bâtiments qui sont classés, et lorsqu'il y a des travaux à faire, c'est les bâtiments de France qui vous disent non, le ravalement de façade il doit être de telle couleur, et les boiseries elles doivent être de tel bois, et ainsi de suite. Parce qu'il y a une préservation de ce patrimoine, parce que ce bâtiment a été classé. Vous savez, nous, au Blanc-Ligné, on a une cité qui s'appelle Germain Dorel, qui appartenait autrefois, c'était une caserne de gendarmes, qui est devenue des appartements. Et alors du coup, nous, vous savez,
bon, vous savez maintenant, les nouvelles normes, c'est le bâtiment basse consommation. Et l'idée, c'est que les bâtiments ne soient plus énergivores. Et que lorsque l'on allume son chauffage, qu'on ne chauffe pas les oiseaux. Voilà. D'accord. On nous a exigé, on a exigé à l'entreprise, le bailleur social, de faire l'isolation de l'intérieur, de ne pas toucher à l'extérieur. Parce que l'extérieur est classé patrimoine et qu'on ne peut pas le modifier. Vous voyez? Mais alors, c'est un inconvénient pour le bailleur social, c'est peut-être un inconvénient pour l'habitant. D'accord. Mais il y a une préservation du patrimoine, une préservation, voilà, et on ne touche pas à l'extérieur. Et c'est comme ça, mais en Algérie aussi, on a des bâtiments mythiques, et ceci, il n'est pas question de les toucher. On ne va pas commencer à abattre les immeubles haussmanniens qui avaient été construits à l'époque par la France, pour faire du... Nous aussi, si vous permettez, en plein centre de la ville de Constantine, on a aussi un bâtiment mythique. C'est un garage des années 40 de la France qui vaut maintenant un palais de la culture. Est-ce raisonnable qu'un garage, classé garage aux années 40 par la France, le garage Citroën, qui est actuellement classé palais de la culture à Constantine? C'est un choix politique, je ne peux pas rentrer dans cette décision-là. Ce genre de décision يقتل قسمتين ثقافيين وفنيين طمس الثقافة في إطار طمس الثقافة جو سي با كان خويا توفيقوا معايا في الكونسيبت ولا là c'est des choix politiques et puis quand on bricole tous les moyens sont bons et puis quand on va vite parce que comme M. Abdillah m'a maintenant parlé, moi maintenant le citoyen اللي يحب يدير دودان قدام دارو يدير دودان الناس كلهم دايره دودان تلقى 50 فيلا 50 دودان تلقى فهمتي دونك لا بيير بلو elle a été déracinée elle a été كذا الجامع الكبير حفروا له من تحت لي كولون تاعو لي بال كولون ont été soi-disant ceinturés لقموهم بلا فايونس برك وجاو طالعين بور دوني pour moi c'est gonfler des factures هذا ما كان donc la culture de l'urbanisme etc. bon limitons-nous à définir comme كيما قبيله باش نرجعوا يعني للديبا تاعنا وخاصه الاكسيون كاليتاتيف هذه دوكو قبيله خويا توفيق يقول لي باللي انا ما سمعتش جو في هذاك نعرف باللي يتبع خويا توفيق مليح والانفورماسيون تاعو في محلها يقول لك مديرة النشاط الاجتماعي قالت وزعنا 55,000 قفة انا جوريني مديرية التضامن والنشاط الاجتماعي انا نحب لو كان نحكيو على الديبا من وجهه واحده خلاف على خاطر الان انا نطرح السؤال بشحال رانا نشريو في هذه الاشياء اللي نمدوا فيها للناس زي ما لي بري اكال بري رانا نشريو زي ما لا كاليتي زي ما خيرنا هذه الاشياء وكيفاش راهي قاعده توصل للناس الى غير ذلك. الان تروح تشوف كيفاش راهم شكون هما هاد لي كوميرسون اللي راهم يجيبوا في هاد السلع وكاع على واش من بري قاعدين يسلكوا لي بري حق الله غير رانا نشريو في الدقيق بسعر الذهب. لا اسمح لي هنايا سي اوتر شوز سي parce que si tu m'en parles de تموين c'est des privés, c'est des gens qui ont de l'argent اللي يقول لك انا عليا 100 puis bon je suis très proche de quelques associations وعلى بالي باللي كومون كيل سي دي جون اللي يوالفوا بهم كل عام واحد عنده يقول لك عطيني 50 فامي اكسيتيرا حنشوفوا سامحني 50 plus 50 ça fait un grand chiffre. Moi ce qui m'a mis moi ce que j'ai pas accepté, ce que je refuse, c'est le nombre important dont nous ils sont fiers. Moi je dis que oui bien sûr donc 55 000 multiplié par 300 000 habitants donc c'est un tiers de Constantine le Daïn ou l'Akshad donc باش يقول لك انا je suis pas fier de chiffres de misère oui. Bon, tout en saluant les gens qui ont fait face à la demande ou وصلوهم للمليون donc selon ma bonne mission etc. c'est une autre paire de manches mais je suis pas fier de ce chiffre. Parce que maintenant, il y a beaucoup d'associations qui activent, il y a beaucoup d'acteurs qui sont en train d'activer, en le faisant le bien, programmant, essayant de créer des emplois pour les femmes divorcées, pour les femmes qui sont dans le foyer, qui mettent les candidats. Je préfère acheter un pétrin à une femme
تخدم لاكالات تخدم كذا وتبيع اون فام تعاود تشري اون ماشين ا كودر اون فورماسيون سي سون كو باسكو نقول لك علاش شوف انا عندك تعليق مشكل des enfants ont eu leur sixième une association leur offre des téléphones portables c'est de l'argent des dépenses en plus pour le foyer alors ils n'arrivent pas à manger ils sont dans la misère ils sont كذا من بعد انا جو لي اوفر ان بورتابل باش نزيدو في لي ديبونس donc c'est mon choix je me suis fait plaisir à moi-même donc les gestes ne sont pas étudiés c'est comme quand vous achetez un pantalon تشري سروال لبنك تشيروا له احمر وكذا باسكو انت اللي عجبك mais en fin de compte le bébé ou l'enfant هذاك ما بالك كان عجبو ولا ما عجبوش كان سي سا كولور بريفيري ou non c'est ton choix c'est quand tu donnes un prénom à ton enfant je ne sais pas plus tard s'il va l'apprécier ou pas l'apprécier c'était ton choix parce que tu t'es fait plaisir à toi-même donc pas à cet enfant soyons logiques dans nos actions soyons quand même dans les normes de l'intelligence la limite يعني بزاف pour être fier du nombre كما la présidente du croissant logement Madame Nabilis مدت un chiffre faramineux elle était fière de donner de millions de couffins. De toute façon, la culture des chiffres que je vous dois. Moi, je m'inscris en faux. Je n'accepte pas ce chiffre. Je dis luttons contre la misère humaine, luttons pour créer des emplois. Bon, la solidarité, on peut la faire autrement, en créant des emplois, en créant des entreprises, en créant des grèves. ولا واحد دار مشروع سوا ينشور باللي العام الجاي ولا عامين ولا 3 سنين من بعد هذا اللي دار مشروع سنه وعاوناه دار مشروع دون 2 ولا 3 زون راح يعاون واحد اخر باش يخلق مشروع واحد اخر. اكزاكتومون ترافاين دون سيت اسبري نمد لك نعاونك نخرجك من الغريكا سي tu veux نهار تخرج tu penses aux autres et puis parce que la solidarité c'est une culture la solidarité c'est une école la solidarité تخدم انا جوف لي بارونتيز زيد توفيق لا بارونتيز هذه خليها مفتوحه زيد خلينا في رمضان وهذا التضامن هذا اللي ولا زايد على حده ولا بطريقه عشوائيه ثاني كاينه الظاهره تاع الختان الجماعي اي جمعيات لم الختان هو الطهاره شوف انا نقدر نقول لك كاين يا بليزيور اسوسياسيون يا بليزيور اللي حدث لهم واحد طهروا 80 طهروا 50 طهروا 30 طهروا 40 كيدير عمليه حسابيه كذا نوفر عندنا تلقاهم كثر من ليطا سيفيل اللي ما مسكرين فيه. J'ai pas compris. On applaudit tout ce qui عمل خير وكل نزغرتو وفرحانين بالنومبر اللي كاينه مي هنا نديروا حساب نديروا عمليه حسابيه قداه كاين داير نتفاهموا مليح جو ريفي ان بو بوتيت لو ديبا بحال راح داير شكون اللي يحتاج الصدقه دابون ديتيرمينو وشو كاسكو سي كان بوفر دابور نتفاهموا مليح. Qu'est-ce que c'est qu'un pauvre? Celui qui n'arrive pas à manger ou اللي عنده le seuil SMIC قال لك هذاك هو اللي محتاج باسكو انا نقول لك انا ولا اللي يجيك بالناس لا pauvreté c'est comme les mots sociaux سامحني elle a changé de بكري كي نهضروا على الافات الاجتماعيه سيتي فوبور moi c'est كذا maintenant c'est dans les villas c'est dans les châteaux c'est dans les بوركات اللي يجيك مرسيدس نعطيك ليماج تاع يجيك مرسيدس انا نهضر لك على انسان نعرفه يسكن دون اون فيلا صح يسكن دون اون فيلا صح وي لي بوفر ما عندوش حتى قش كرحلي باسكو سا فيلا ماشي تاعو سي ان هيريتاج خوتو خليه ساكن وي il habite dans une villa mais ولا ما عندوش حق عشاء دونك سي هذا لو كان تاعو يقول لك وهذا سيدي عنده فيلا دونك soyons quand même vigilants soyons intelligents de faire des enquêtes avant et puis est-ce que je peux te souligner est-ce que la même personne ما تقدرش تدي plusieurs endroits parce que c'est la mosquée qui donne, c'est l'association du gratuit qui donne, c'est le Croissant Rouge, c'est la PC, c'est les associations, sans parler des actions isolées. وهذه كاملة داخلة في إطار النشاط الثقافي والسياسة العامة المنتهجة في المدينة في رمضان هذه كاملة تدخل في الثقافة. هذه جاوبت السيد حميد بن مرابط قال لك رجعوا الموضوع الحصة وخليونا من لاداس والمجتمع المدني. السيد حميد بن مرابط صحاف طورك هذا الموضوع يعني في رمضان راهي دخلت كنشاط ثقافي في المدينه وكثقافه جديده ثقافه التشهير بالفقر التشهير بالفقر بكري كان دير الخير ونساه ودرك دير الخير والصور معاه لا كاينه ظاهره ثاني في لي سيركونسيزيون
quand on donne des cadeaux aux enfants, c'est que tout le monde prend des photos avec ses enfants. Voilà. Et ça ولكن كاين شيء اخر توفيق لو تسمح لي سامحني ليكسي في لاكسيون راح يدير لنا التخمه على خاطر اون باراليل سا ختن هذه جمعيه 70 هذه 100 هذه ادميتون سيدي كل شيفر تاعهم صحاح وحنا راح نفاصيو الثقافه تاع المدينه هذه في الطهور تاع الاولاد والسهرات والملمه تاع العائلات وكذا. وين رايحين؟ وين؟ إليا كاينه نيكسي اللي ما لازمش نعديو منه. طمس الثقافه. كاينين ولاد اللي ما يقدروش والديهم واللي غالبوا الايتام وهذوما تاع الشالي اللي كنا نحكيو عليهم وكذا. معليش نجتهدوا باش نختموا لهم ونديروا لهم كادوات ملاح وحبذا لو كان نديروا لهم كادوات يطلعوا مع السن تاعهم باش ماشي يخلصوا روسنا عام الجاي يلقاو شي يلبسوا ويلقاو شي يقراو يلقى كارطابل ويلقى اشياء اخرى. ولكن ما نساوش بلي إليا اون كولتور دو لا فيل اللي راهي قاعده تموت في هاد لاكسيون. قاعده تموت ما عندناش نسمعوا بعرس طهور تاع الولاد وفيه سهره وفيه سليم فرقاني يغني ولا عوابديه وكذا ويجيو الولاد تاع الكارتي ونتلموا وفي لافات تاع ولد اسماعيل احنا 20 جار نتلاقاو معاه ونديروا هذاك الجلسه المليحه اللي تحل دي بيرسبكتيف للكارتي تاعنا نعودوا نقصروا مع بعضنا ونقربوا لبعضنا ونعرفوا بعضنا. التواصل الاجتماعي قاعده تروح. دونك هاد ليكسي تاع لاكسيون كاريتاتيف هذه اللي ماهيش ايتودي ماهيش بيان ريفليشي ماهيش انتيليجونت راح يخرجها على الطريق تاعها السليم. وهذا هو الحاجه اللي ما نحبوهاش. ماناش كونتر لاكسيون كاريتاتيف كونتخيغ ماذا بينا نلمو ونمدو الناس ونعاودو واحد لكان تكون ستركتوري وتكون منظمه. الان كي نعاودو نوكلو في الناس وين راحت الدواقه اللي كانت تما وامك تدورها على الجيران وعلى الزنقه وتفوح الكارتي بليزيبيس تاعها وكذا. وين راحت عادت او عنده ريستورون وين يروح يتعشى. دونك السيد حميد بن مرابط يتكلم على السيد ستيلي قال لك راهو ما تكلمش. السيد ستيلي راهو اعتذر السي حميد وراهو عنده وعكه صحيه واعتذر لنا وان شاء الله نستضيفوه في الحصه القادمه معذره. Sida Robila Ben Atiyah, les nécessiteux ne demandent pas. Il faut aller vers eux. Il faut les chercher, oui. Ils sont dignes. Ils sont dignes. C'est exact. يعني بيان دي وقت هذه نقول لها كاين واحد سقسيتو. شوفوا كاينه ظاهره يعني واحده اخرى يعني كاينه ظاهره واحده اخرى مثلا في لي ريزو سوسيو. وي انت كمواطن شوف كاينه حاجه يعني نفهموا فيها مليحه سي كو لاجيري يعني بلادنا بصفه عامه اي كاينه ديمقراطيه يعني بالنسبه للدول الاخرى ما نون سيكسبريم اون بار فالشباب المواطنين الجزائريين الله قاعدين يعطيو الديمقراطيه في بلادنا والله يعني الحمد لله نتفاهموا انت سامحني في العالم كامل اهدر تموت هنا اهدر حتى تموت هذه الديمقراطيه في الجزائر اهدر تموت نو سي كو كاين ان فينومين سي كو باغ اكزومبل انت كمواطن تصور بلاصه وين كاين اون فيت دو تقول فوالا ما هذا عنده تسرب هذا توجور بور اتيري لاتونسيون دو الور لي كومونتير تاع المواطنين يقول لك ايه عيطوا مثلا انا هذيك النهار يقول لك عيطوا لاسياكو تقول له انت ايه معليش انا صورت جبت المعلومه عيطوا انت لاسياكو سيتادير نتعاونوا على المشكل. الو حتى من التدخلات تاع الناس السيد اللي دار اللي بادر من بعد يحصل يولي هو لازم يحل المشكل ويضربوا يديروا دي كونت انه واحد ما يساهم تولي هو الكونسيرج. فهمت مثلا حنا في المكتبه هذو لي بود قلنا يا جماعه المكتبه تمرحوا نعاودوهم لنا لي كومونتير ما قالكش شنو هما يديو حنا نزيدو نجيبو هما يديو حنا نزيدو نجيبو حتى يحبسوا. قال لك ما نزيدوش نبدو لان حنا ماشي ثقافه حنا ونيا كلت حنا فينا نوليو حنا شوف هي التفكير خاطر التفكير ولينا بيسيميست ولينا نيجاتيف فتح الجبهات تاع الصراع ولينا في العود نعاونك ندخل لك في النقاش ما ننساش برك اسمعي الوقت هذه ماذا بيا لو كانت تعاود تكتب تعليق على الشيء اللي راح نقولها. انا سالت انسان جاب سياره فخمه باش يدي قفه رمضان ما نقولش وين في قسنطينه وخلاص. خويا تا واش دير بها هذه؟ والله ما ليا قال لي خويا اي العجوز معناه لموه الله يبارك الله يبارك الله يلعنه هذا ايه معليش يعني استادير هاي نو كوموند ها واش يكسر لاكسيون. جمال الزواري يقول المدينه رجعت دوار كبير واهلها هما اللي رجعوها هكذا في بون
الفم واحد ما يقدر لنا والقبض يجيب ربي. العظمه تفقست يا سي جمال ما زالت التياتر ما عندوش مدير قول له ما فقستش العظمه. فقست العظمه. انا نقول لك بالمنبر هذا فقست العظمه. شكرا على التدخل. بقات لنا سامحني انا نطرح سؤال. شوف سامحني مسيو حيطاشا، نطرح سؤال. معليش الناس قاعده تهضر وتحل في فمها. السيد اللي يقول ديما هك انت واش قدمت قسمتينا؟ هل انت غير الشجره في حياتك برك؟ اسكو vous avez planté un arbre؟ Oui. Est-ce que vous avez balayé un jour devant chez vous؟ Est-ce que نهار طبطبت على جارك ودومونتيتك دو كوا il manque اللي قدامك خلينا من والديكم كل عنده ناس يولديهم؟ اسكو باسكو المواطن الجزائري ديما ينعت بالصباح، ينعت السيستم وينعت لي زانستيتيسيون، هو ما يقدرش جامي يدور صباح لروحو. سامحني ما هو الخير كان يجيك مع الوطن يكفر على ربي ولا يقول كلام العيب ولا يتسبل برك غير يخرج لابوبال في وقتها بالنظام، ما يتريسيش مع نفسه. يركبوا في التراموي ومرة تقول ولادها ما تطبلوش الكيكي، كي يجي الكونترولور تضربون تقول لا ما درتوش. الوالدين يعلموا ثقافة ولادهم وثقافة التحايل لولادهم. كيفاه تخدم؟ انه سي فري ممكن يقول لك ولادها اللي خلاوها، معليش انت ماذا قدمت للمدينه؟ انشغال تاع السيده امال فارس يبوز صغيرش. لو تام سي لا كولتور او لي بروبليم سوسيو. احنا اليوم سي با لي بروبليم سوسيو باسكو تكلمنا على لا كولتور جينيرال الى استراتيجي تاع ثقافه في شهر رمضان وين دخلوا فيها لي بروبليم سوسيو. قفة رمضان، لو كوفان دو رمضان، لا سوب شود هذيك ولا كيفاش يسميوها، الشوربه الساخنه، توزيع القفه، الختان الجماعي اكسيتيرا بما فيها العساوه والطبله والزرنه. سي بور سا الموضوع بالكش بان لكم شويه خلطت. احنا تكلمنا عن العموميات يعني اون جينيرال، تكلمنا على حوال المدينه، حوال المدينه والثقافه تاع المدينه في شهر رمضان. بقات لنا في رمضان ورانا مادامنا في رمضان واخر جمعه في رمضان. نتمنى لكم يعني رمضان كريم وعيد عيد سعيد. سيد الكلمه الاخيره ماش كلمه اخيره نمدوا الوقت الاخر ضيفنا السي عبد السلام حيطاش. بقات لنا 5 دقائق ولا 10 دقائق اون بو الي جوسكا 10 مينوت. تكلمنا يعني على احوال المدينه عموما اون جينيرال. شفنا التجربه تاع السيد عبد السلام حيطاش نائب رئيس بلديه في فرنسا وين يتكلم على ان موديل دو سوسيتي. لي دو موديل بالكش يتفرقوا واش هي بالكش خرجنا بوجهه نظر. السيد سليم والسيد توفيق يعني عايشين هنا في وسط المدينه ومع الشعب في بالك توفيق اكثر ما انت اكثر كيف يعني توفيق راه درك راه لو تريتي لي ان بو بارتو بلوس جي بوكو من طون دنيا موفيل. جمال الزواري يقول لك شكرا للاخ توفيق. شفا بها جمال كان غير توفيق لهنا هكذا. هادو هما تاع التياتر هكا تاع عظام صحاب العظمه تاع العظام. المهم الحصه الجايه راح تكون عظمه وما يشغلنوش عظمه هي 4 وقول. نخليو السيد حيطاش كلمه اخيره يعني سي با لو ديرني مو مي بور كلوتوري l'émission. Une synthèse. Une petite synthèse. Juste avant de faire la synthèse, je voulais juste expliquer la raison de ma présence. En fait, bien sûr, on doit aller à Alger pour remettre des vêtements neufs et des jouets neufs à des enfants dans les hôpitaux, oui. Essentiellement des enfants très malades, des orphelins et voilà. Donc l'initiative, c'est une initiative citoyenne de gens qui justement veulent œuvrer pour le bien-être de nos enfants. Voilà. Ensuite, moi j'ai confiance justement au pouvoir du citoyen et c'est vrai que la citoyenneté elle commence chez soi, avec ses enfants, où on doit expliquer les règles et les valeurs. Lorsqu'on jette un détritus par terre, c'est déjà être justement dans le principe contraire de ce qu'est la citoyenneté. Voilà, avec beaucoup de bienveillance et participer même de façon de moindre manière, d'apporter sa contribution à la société. Voilà, la société, c'est pas que le politique que l'on montre du doigt en disant c'est un très mauvais, voyez, il fait pas le boulot. Non, toi déjà commence à changer et tu verras que les choses changeront progressivement. Ensuite, voilà, moi je pense que j'ai vraiment confiance en la société, aux gens qui justement apportent un regard parfois critique, mais qui soient aussi en capacité d'apporter du changement et d'être justement vecteur de changement.
Et ça, sur ça, moi, j'ai vraiment confiance et j'ai cœur à voir l'Algérie se développer et s'améliorer. Merci, monsieur Abdeslam Haitage nous a promis de nous faire un don de livres, on va voir le choix, etc. On vous remercie. C'est ça la solidarité, c'est ça l'amour de soi-même. Et puis le monde a changé, il n'y a plus de frontières, il n'y a plus d'idéologie. Il y a un principe de dire je suis là, je contribue, je veille à mon bien-être dans mon pays, d'ailleurs même ailleurs. Et puis c'est ça la citoyenneté, c'est ça prendre conscience de son rôle, dans la société, dans la vie. Très bien. Salim. نقولوا لكل الاخوان اللي معانا واللي سمعوا فينا واللي راح نتلاقاوهم من بعد صحة رمضانكم دابور ان شاء الله صوموا بالصحة وربي يتقبل الصيام والقيام وربي ان شاء الله يوفقنا في الحركات التضامنيه تاعنا فيما هو جاي. هاد لو ديبا لانه ماهوش باش نكريتيكيو بوكو بليس باش نتقدموا بوغ ديفلوبي نوتر اكسيون. ونقولوا لهم كامل عيدكم مبروك وان شاء الله خاوه من في العيد وربي يخلي بلادنا وهذا هو. وانا ما بقى لي غير نقول لكم d'abord avant de terminer نقرا le dernier message de madame Roubila Ben Atia. Le monsieur, le monsieur avec sa grosse voiture a toujours tout eu gratuitement, contrairement aux salariés qui payent tout à la sueur de leur franc. Roubila, merci à vous monsieur, les livres manquent dans notre ville. Jamel Zouari aussi regarde, قال لكم شكرا لكم ضيوفنا الكرام. أنا ما بقى لي غير نقول لكم يعني ونختم لكم الحصة على ثقافة وتوجه الثقافة في الآخر، وأنا مسؤول على كلامي. هو يقولوا إكرام الميت دفنوا، وإحنا نزربوا ندفنوها الثقافة هذه في قسنطينة باسكو سمحوا لي راهي أور سوجي هكذا. أنا نختمها هكذا، ما بقى لي غير نقول لكم مستمعين الحصة الجاية عجبتك هذه إكرام الميت دفنوا، يعني الميت نزربوا ندفنوه باسكو راهي تحتضر وراهي مات مادام كاين ولادها مادام كاينين اولاد مي راهي اغوش يا دروات الناس راهي تيري مازال سي ان ديفي سي ان كومبا يفو كروا مازال الخير في أمة الهادي البشير حتى وإن كاين كثير للعوج نحازو. لا ايوا ناس انا اسماعيل ربيعي نشكركم من اذاعه قسنطينه من حصه غنوجه لو بتي بون. شكرا سيد عبد السلام حيطاش، شرفتنا واسعدنا بالحضور تاعك معنا لهنا. سليم الوابح، توفيق بن زقوطه وراكم مالين الاذاعه. السيد عبد الكريم زغيلش، الضيوف تاعنا السيد محمد قاسم صديق قسنطينه اصدقاء قسنطينه، والسيد ميلي حواس فوالا ميلي حواس كانوا معنا هنا في الاستوديو. تحيه لكل القسنطينيين، صحه رمضانكم صحه عيدكم ان شاء الله. اذا كان فيها مكتوب وكنا بيان نديروا لكم حصه نهار العيد وهذا ما كان ان شاء الله.